Komarli itum jirpo bang kethom ke non malom ke kejok ma kejoklo, la riso marso atum aphan he ko, la police atum ke nesi aduk pajang klunglo rom along te. Konatsi kajudun longlelo mati korok rak nang ke, lahai mo vangve alam he, kopi ansetlo ra ko, kopi apotlo. Ai ko buklui, nang men ta buklui pu amat amonit ta buklui. Tuile ko nang ke kopi ansetsi joklo ren mati ko, la riso marso atum he ko arta kave pen arloso enpo. La osomar ta padokokpo, laso apotsi bang ke sorkar asor mate police atum ke ne barelo jer tha barelo ti ko aduk jang plung sen ma pule non malom thu ke. Komarli ingnek thumeme ong, kopi apotlo ma ko lake arta kave pen piso en pusitame pa-en nangpo mati ko, sorkar asor piso enji kali mati ko. Nang ne lapuson la riso mar atumsi piso enji, pa-en nang mati ko, apiso aphan methang chen la nangpo ke, sorkar le ke la nadunji nangji kali mati ko. Ai komarli nangtum ta kejoklu ta joklu parparpik le ko, arta kave pen jongsi piso endet pinan dokoklo pulotangte latum abang ke osomar amehang pathek repo, osomar dopikpo. Lapente India arlo ke population abang ke menmen nangbathakpo. Laso aphanlo sorkar atum matha abang ke, lasi arta kekom pen pinan kedo piso ke-enlo pulotangte apinan aphan ke jer thavekpo lake. Kalang ke kalang korok rak, nang ningje alam ta ahok tahai, sita ko sorkar atum ke kopi kematha tong lapuson keklenglo ne, nang ta chini un-e, ne ta chini un-e mati ko, sita itum jirpo bang kethom kejok ma joklo ko, aphrang pen itum ta arloso vanthudet asonte itum bang kethom ta jer arlosi kangsam phosetpo he komarli. Kalang ke kalanglo komarli, ihin nat pen matha damlo pulotangte sorkar asor keklem ta mepiklo, kopi apot ma pulotangte arta kekom pen la pinan kedo piso ke-en pulotangte latum ke thangta matha thekthe, thangta churi thekthe, api apo akhi chechodun chotpo chebongdun tot lapu anatpo, lasi ison pen matha damlo pulotangte sorkar asor keklem ta mepik anlo. Sita ihin pen matha damthulo pulotangte sorkar asor ta klem nangnedetji apotlo, kopi apot ma pulotangte arta jumhek pen pinan le do piso le en pusitame alangtumsi apinan atumsi chongdatpo churipo, osomar le mehang pathek-o pulotangte pinanso si churipo choklempo, osomar le chepangrengpo, sorkar akhi kedunde asapso ta konke mati. Sita bang sorkar asor klemdetlo, klemdetlo, kopi tong matha tong klem ne, labang chinidundedetlo. Sita komarli hala kepho atum abang ke phosetlo, amek lok chot chalo, la achar kedo atum kepho phe atumsi kangnekdun joike, alam chethandun joike cholo komarli, kepho atum ante ajur doraklo ma pu he. Nangtum ke arjulong ma arjulongle ma komarli, hala Rongber along Ronghang hem riso marso aphan ta police atum nangnep-etlo pu ma ko patu ve aju. Ladak he jo, la Ronghang hem riso marso bo. Arta ta avepin nangle ko lake. Piso ke-en ta endap o mati ko, arta kave pen asomar banghini lo pu. Chelon amatsi chelonlepin mati ko, lasi police atum ta nep nangkoklo. Laphan ke nep ong me-onglo. Arta kave pen ta piso abang ke endetlo pusitame thang alam ave, amethang choklem rok, churi rok, amethang kerengji aphan abang ke chebor-i thek, chebor-i bom pulotangte thangta chepudun thai ave mati komarli. Non ke la arta avepin pin pen la arloso enpo, lapu hem cham ulum vok vak chebohong tot api apo akhi pu chodun chot pulotangte ili ta langdun selem me mati komarli, lason atum aphan ke ma kali ma komarli. Halo silo ti ko buklui, itum bang kethom ke kejok ma kejoklo, kareng me upor kareng melo, itum kereng mepik anlo ko. Aphrang pen matha damlo pulotangte itum ta non anke osomar banghini bangthom po ko, itum aphan ta police nangnep-etpo he. Laso kamang aphan ne ke nening dokpik anlo mati ko buklui, nangkedun jui te ne kevandetpo ko, non abang nangdundedetlo, methu selo jer ta damjok plotlo ko, nangdunjui, halaso ho nangdunjui pulotangte non anke jer dam-etpo mati ko, laso laso nangdundedet ma jokthu plotlo neke. Sita komarli, aphrang phrang kamang pen nening chedok hol alam chemathalo pulotangte nening dono jin anke dodo komarli. Nangphan nangtheklong pen nangchini ason, ning kachehang ke lasonlo bo. Nangjoine si somne so apirthe, nangle ave te ne volengdun thekthe, o kanghon nangphansi ne ta kaike seng do-e. La lun ki lun ke jume tan ano ro impress delo ne ke nangphan. Kalang ma, ne lun lun jume tanpo he, ne ke lun lun thekpik mati, nang nephan nangning dokji bon masi ne ke lun nang lun pilo le nangphan. Pachelai si ma Rongrak nang ta, ne ke nangphan aphrang delo mati nening nangdok, non ta nening dokpik ano ne ke nangphan, to thule thu non to. O piya, aphrang delo pu ha nang nephan nangning nangdok, ne ke chinine hen ta, ne ke thurthe la, nang nephan I love you pu nangpupe tik ne ke thurthe la chinilo bo. Oho, Rongrak kopi ansi nang nangthin there mati, patodam, heto nang hai thek la mati lo nang, la ansi nangthin chepathe re he. Mai kamang nang ta pachelai si, titi ma, patodam, he si nemahang thek lang pulotangte, ningthin ke thethe lo bihek po, chiso nat ve po, chirong ni athek ve po, non ke nemahang thek aji ding pik lo si ne ke ningthin there lo chinilo bo, to, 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 I love you pu nangpunon, anke ne thurpo. Nang ingthin chepathe re ri he Rongrak, ne ta nangphan nening nangdokpik ano mati, nang thule thu non he, anke ne I love you pu nangpupo mati, please pen thule thu non he. No, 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 I am no kethur. Nang jongsi nephan I love you pu nangpupe tik ne thurthe chinilo bo, I love you pu nangpudet tha anke ne thurpo. Therak ong ti Rongrak ne ke. I love you Rongrak, to thu non ke, please pen thu non ke. Ui, te lason parjang tang nang mati kamang, nangning nangkedok pulotangte, masi nang ke nang ingthin chepathe, oi le mo pen kepade re le, pulotangte ne kethur-etpo mati. To, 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 kethur de hon te. Ne nangphan ison alam nangji ke nangning o-i ma Rongrang, nang arju ta chok ma. Pini pen ke nang ne girlfriend lo, nang ne ning tok arloso lo, nang ne piso chemanji abang lo, lasi nang nephan kopi ma nangkarjuji, nangning hangli nang arjunon, ne ke nangkethakdun ma nangkethakdun ma bo, chinilo bo, to kopi alam nangkarjuji, nang arjunon. Anke ne ti Rongrang, ne hedi, hor kejun apinso atum abang ke ne ning dokpik lo, lasi nang ke hor jun ma junje, laso alam nangchethan tha puti. He, aphi to hingno thurong ma, ami to hingno thurong lo laso arloso ke jo. Bang bang arloso ke, hor kejun apinso atum aphan ke aning dokde, laso arloso abang ke, hor kejun apinso atum aphan si aning kedok. Kopilo ne la chethandunpo ke, ne ta hor jundet apot, hor kejun pusi chethandun mati, nephan aning nangdok thumo chotpo anke. Hei, kamang nang nephan nangchinine det chot lo, ne le hor junje delang ma hor kejun, chelong thutbung, chelong thutbung, aduk jangplung jangplung, la program along lo pulotangte hor jundun lingpo, arak kekong longkong thai atum lo netum ke, hor junpik lo ne ke chinilo bo. Oh, tar mane nang hor junpik di, hor kejun apinso atum aphan ne ke asap seta ne delo, langse lepik lo ne ke, lasi ne ke nangphan chingki kilo chinilo bo. Oi, dokra lang ma kopi ajat lo lake, mo pen ke hor kejun apinso atum aphan ke aning dokpik pu, non hor jun pu chethandet amat aning dokde chingki nangne lo to, kopi apotlo lake jo. Nang si kipulo mati kamang, hor kejun apinso atum aphan nangning dokpik pute, lasi ne ta hor jun pu nangchethandunlo chinilo bo. Lahai ke kaningje taplo chinilo bo, nangphan hor jun ma junje ma pu nang arjulo pulotangte, nang hor junje pusi nangchethandunpo mati, lasi ne ke nang arju parlin thaklo chinilo bo. Non ma lo pinso atum ke ri pikpik mati, lasi nangphan ta nangkarju parlin thaklo, lapen ke nang ta ahok alam chethandetlo mati, lasi ne ke nangphan nangkarju parlinlo, chini chini nang ke. Non ma lo pinso atum ke ri theke, lo pak tarim lo ke nang selo ke ri, lasi ne ke nangphan nangchongthuidetlo. Ai te ma laho, konatsi keledun chailo laho, nephu arlo ke chainong isi thap o ma pilo laho, la-an si nephu tarlok averet, la-an arje langve pi arloso, non ke nangchingki kilo tho, ai konatsi keledun chailo laho. To, please, ai kamang, la batai si abang ke nephan nangdiya detnon, nang kipu, hor kejun apinso atum aphan ke nangning dokde pu mati, lasi ne ta pini pen amat ke hor si junjelo, jun amat si junjelo, nang lasi nang arju kripo, lasi itum banghini ning chedok tangdetlo po, chedok pen nang he kamang, please pen. Ne ke nangphan nangdiya masi un-elo Rongrang. Pi apot ma pulotangte ne ke hor kejun apinso atum aphan ke masa seta ne ning dokde mati. Lasi ne ta nangphan masa seta nangdiya un-edetpo. Nang kaprek arloso le chiri rong lo. Arje keme keme arloso dopik lang mati, lasi nang kaprek arloso chiri rong lo. Ne ke dampo pulo Rongrang, dei to thak ke damlo. Ai te ma ne lam ningje chokche ajoine loklo, la-an arje langme pi arloso los upor los. La-an arje langme pi arloso nephan nangchingki kedet, la hor kejun ajoine loklo. Konatsi ledun chai mati laho. Oh, oh, oh. Los upor los lo pini thuke. Alo si lo tiko Rongrang, hor jun are titi ri pu ne nangthan mati ko, nang hor junje det asonte laso arloso la-an arje mepi nang longdun lokje apotlo mati ko, non ne nang hor kejun ajoine apot loklo ko. Kalang lo tiko Buklui, nang ningje alam ta ahok lo, laso hor ajoine apot loklo, laso kamang aphan longdunde arje mepi ko kamang e. Ne ning dokpik lo, laso hor ajoine lo abang ke nangchingki kedetlo. Hor junje pu ta un-e mati ko Buklui ne ke. Hor jun longle pulotangte ne ke ajo ta mejang thekthe te titi ko. Hor ke ne chethe abong lo, arni si angbong, masap so ke jun longvek nangpo ne ke. Hei, ko Rongrang thang alam avelo, arloso ke ho hum chuilang, Diphu, Manja, Bokolia, Dongmukak, Hamren, kadokave adim ri damlaplo pulotangte, okorjang ke hum chuilang mati ko, okorjang dopik lang, arje meme okorjang, nangning chepa-oi re nangne lo, nang la-an sose arje me longlang mati ko. Kalang ke kalang lo tiko Buklui, sita first love pu alam dolang mati ko, ining kedo rek lo tiko non anta, laso first love ajoine loklo. Sita ko Buklui laso arloso, ne long nangdunde det amat, eson pen matha damlo pulotangte me parpik anlo ko, non son son apor ahut ke he, kali pulotangte nephan ta jer nangpon-etpo mati ko, ma kali ma. Oi, te he ko di Rongrang, kalang lo ko chenam ta ahok lo, laso arloso nang long nangdunde detlo, me parpik anlo, kali pulotangte nang ta non an ke jer arlo si kangsam phoset he ko nang te. Chethang ke chethangpik lo ko di Buklui, itum Karbi Anglong arlo ta penang an amonit atum aphan ke nep lo bon ko, laso police baidi khara atum he. La arta kave pen penang kedo piso ke-en atum aphan he ko. Penang an ke nep lo bon ko di itum Karbi Anglong arlo ta aduk jangplung anlo le ko. Rongber rongthak kadokave atok ati chethangplung anlo le ko. Panep nang ko la mo non pita bidi lahai atum arta kave pen penang doji chonrok rak titi, lapen pinso atum ta arta kave pen piso ke-enji chonrok rak titi. Lasi nep ong me ong lo mo non pita bidi ko lahai atum phoset anlo pulotangte chichinipo mati ko. La arta kave pen piso ke-en atum non police atum nep chek lo ko, jer arlo si kachiru dule lapo ke ko. Sita ko Buklui eson pen matha damlo pulotangte jinso dun meme lo ko, hala piso abang jongsi oso bihek lang pulotangte apinan aphan police atum ponpidetpo ko, komatsi langpi lang mati ko, apiso abang si aduk dorepo ko, lasi eson pen matha damlo pulotangte jinso dun meme lo ko. Lason pulotangte ha pinan dode angko piso en angko pensi chematha rem nangji mati ko, arta avelang ajat ta churi thekthelang ajat ta chinelang pu chematha nangji ko. La kai mat pinan doji chonrok piso enji chonrok apotlo ko lake. Phoset anlo pulotangte chichinipo ko, lasi paphoset na. Ei, ko Buklui, lahai alam itum chethan un-e re ta thangta le avelo ko ho. Mo rat atum ke itum aphan si akheno nanglonglo apotlo, lasi chethan re nangnelo ko ho. Da, nane nana jui damrong nang ko ho.